Emang jadi tanah Cang Bidin mau dijual? Denger-denger sih begitu, Bang. Wah, lama-lama gua nggak punya teman di sini. Nggak punya tetangga. Kalau tanah gua bakal gua jual. Oh iya, Wan. Jadi lu pakai flare tadi oke juga lo. Yoi dong. Ayo, gas. Gas! Kita akan ketemu di final nanti. Aksi lu boleh juga. Cuma skill lu masih biasa aja. Maksud lu apaan? Wan, sekarang. Udah. Wan, udah, Wan. Daripada ngomong doang, mending kita buktiin. Sanim tuh bisa ngalahin lo. Chill. Oke, kita buktikan di final. Gimana? Kalau bapak-bapak dan ibu-ibu sudah setuju dengan harga yang kami tawarkan, berarti kita bisa memulai menandatangani surat jual beli tanah-tanah yang ada di kampung nih. Ini adalah dokumen yang harus ditandatangani. Dan saya juga sudah mempersiapkan uang cash untuk membayar tanah-tanah kalian semua. Tunggu, percuma kita tanda tangan. Kalau Bang Mudin kagak mau jual tuh tanahnya. Kan perjanjiannya menyeluruh. Benar. Betul. Percaya, Bos Bro. Bos Bro mah tenang aja, saya ngurus. Ah, gua nunggu Bang Mudin aja deh. Gimana kata Bang Mudin? Kalau Bang Mudin mau jual tanahnya, kita mau jual. Bener tuh. Tunggu Bang Mudin aja lah. Dia main pergi aja. Entar dulu, tunggu, Ah, bener-bener nih warga. Susah dikasih enak loh. Jaki, macam mana nih? Awak bilang bisa bantu membebaskan tanah yang akan dijual di kampung nih. Tapi mana? Mereka tetap mau menunggu Bang Mudin untuk menjual tanah mereka. Gini aja dah, Bos Bro. Itu semua tanah ya, yang di kampung ini selain nama saya. Bos Bro, pokoknya tak beres. Ini enggak? Nih si Jaki. Tenang, Bos Bro. Saya ngurus, ya. Ngomong-ngomong, kacamata keren juga tuh. Boleh ya buat bersekot. Ini kacamata dari Amerika. Cepat bereskan semuanya. Siap, Bos Bro. Taunya beres. Emang jadi tanah Cang Bidin mau dijual? Denger-denger sih begitu, Bang. Wah, lama-lama gua nggak punya teman di sini. Nggak punya tetangga. Kalau tanah gua bakal gua jual. Kalau sampai tanah ini kejual, wah, apa yang gue pengen pasti kebeli. Kerja yang bener. Lu mau dapet duit nggak? Iya, Bang, mau. Mang Jaki. Suara Apa tuh yang dipasang? Ada apa nih? Apa-apaan nih? Tanah ini akan dijual ke Maksud lo apa nih? Po tenang aja, urusan tanah masalahnya sama saya. Gua mah terima duitnya aja dah, ya nggak? Ah, lu udah gila ya Jaki ya? Eh, kagak bisa begitu dong main jual-jual tanah aja seenak lu. Lagian abang lu kalau tahu juga kagak bakalan mau, Jaki. Nih tanah kalau dijual, gua mau tinggal di mana? Ya, Mpok pakai bingung banget. Jangan bingung-bingung, Po. Duit banyak, beli aja no apartemen. Mpok tinggal di sono. Lah, lagu-laguan amat lu, sekate-kate amat. Kagak bisa, kagak bisa. Diajak senang kagak mau. Apaan lu main kayak begitu? Ada apa? Boleh. Mau bang? Lu mau jual di tanah? Tenang, Bang. Ntar saya jelasin bentar. Marah-marah mulu. Asal lu tahu ya, gua tuh nggak pernah mau ngejual tanah ini. Iyalah, Bang. Jangan pakai marah-marah mulu, emosi ditahan. Kepala boleh panas, hati mesti dingin. Tanah ini adalah jiwa raga gua. Berapapun lu bawa duit sekoper segunung, nggak bakal bisa ngebeli jiwa raga gua. Ngerti lu? Iya, saya ngerti, Bang. Ini bener nggak dijual? Astagfirullahaladzim, Jaki. Saking aja adek lu, kalau nggak gua kirim ke akhirat. Iya. Gua bongkar tanaman. Iya, bongkar. Iya. Bentar. Iya. Ngeliatin lagi lu. Marah. Saya nggak mau tahu, Rik. Ya, mau ada masalah apa kayak di kampung ini? Pokoknya tanah-tanah di sini harus bisa dibebasin. Titik. Siap tuh. Siap tuh. Tapi mana buktinya? Sampai sekarang belum clear tuh. Baik tuh, secepatnya akan saya bereskan. Oke, saya tunggu ya. Baik tuh. Jalan. Si Sanim udah pulang? Belum, Bang. Belum. Udah gini hari belum juga pulang. Gimana nih? Apa lagi? Ya ampun. Benar-benar si Sanim ya. Sanim! Baru pulang ini hari ini bocah. Assalamualaikum, Be. Salam. Dari mana lu? Pasti lu main koper bet lagi ya? Koper bet mau dipikirin. Bukannya ikut babe manggung. Nim, kagak ada gunanya lu main koper bet terus menerus. Mau jadi apaan lu kalau ngurusin gituan mulu? Babe tuh kepengen lu jadi orang yang berguna. Yang mau ngedengerin apa yang babe bilangin. Jangan main mulu. Bang, anak baru pulang udah diocehin aja. Nim, masuk deh. Tuh, ini deh. Lu juga yang suka manjain anak sih. Hah? Nim. Bang. Ada apa lagi sih, Be? Tunggu dulu. Ini pan zuhur, panas. Ye, mendingan abang mandi biar hati abang adem. Ya Allah, gua kata kali mau ngapain. Iya, gua mandi. Alhamdulillah. Gimana? Lu menang? Alhamdulillah, Sani masuk final. Alhamdulillah. Nggak bangga sama lo. Terus lo dapet hadiah nih? Belum ya, kan finalnya belum selesai. Oh gitu. Oh iya Nya, Babeh marah ya? Enggak sih, dia pikir lu lagi pentas, makanya Babeh nungguin. Ya kan waktunya barengan Nya. Iya. Sanim. Nim. Iya Be. Udah sholat belum lu? Belum. Yaudah, lu ambil wudhu, Bapak tungguin ya. Kita sholat jamaah. Siap Be. Jalu, suaramu jan apik tenan. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Masuk lu. Ben ngocehmu apik, ya ta? Sik, jalu. Ya ampun, Nok. Burung lagi diajak ngomong, mabok lo. Bang Jaki. Mau belanja, Bang? Lu udah tahu belum? Nih toko mau dijual nih, Abang Mudin. Wih, badal lagi.